Jalantā kuveranaḷinī sadā, ito ca uttaraṃ disaṃ nisinnaṃ āsikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānañca ādhipati kuvero iti nāmato. Ramati nissaggitehi yakkheheva purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāsi me sutaṃ. Asīti tassa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesaṃpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicca bandhūnaṃ. Dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajiñña, namo te purisuttamā. Kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha Gotamaṃ, jinaṃ vandāma Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamanti. Ayaṃ kho chamārīsa āṭānāṭiya rakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāya. Yassa kassāci mārīsa bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā upāsakassa vā upāsikāyā vā ayaṃ āṭānāṭiya rakkhā suggahitā bhavissati samattā pariyābhūtā. Taṃ ce amanusso yakkho vā yakkhinī vā yakkhaputtako vā yakkhaputtikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhapārisijo vā yakkhapajāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbaputtako vā gandhabbaputtikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapārisijo vā gandhabbapajāro vā nāgo vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍaputtako vā kumbhaṇḍaputtikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisijo vā kumbhaṇḍapajāro vā nāgo vā nāgī vā nāgaputtako vā nāgaputtikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisijo vā nāgapajāro vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā kiccantaṃ vā anukiccheyya ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya nisinnaṃ vā upanisīdeyya nipannaṃ vā upanipajjeyya. Na me so mārīsa amanusso labheyya gāmesu vā nigamesu vā sakkāraṃ vā garukāraṃ vā. Na me so mārīsa amanusso labheyya āḷakamantayā nāma rājadhāniyā vatthuṃ vā vāsaṃ vā. Na me so mārīsa amanusso labheyya yakkhānaṃ samitiṃ gantuṃ. Apisuṇā mārīsa amanussā anavajjampi naṃ kareyyaṃ avivajjaṃ. Apisuṇā mārīsa amanussā attāhipi paripuṇṇāhi paribhāsāhi paribhāseyyaṃ. Apisuṇā mārīsa amanussā rittaṃ pisāpataṃ sīse nikkhuṃseyyaṃ. Apisuṇā mārīsa amanussā satthā pisāmudhaṃ phāleyyaṃ. Santi hi mārīsa amanussā caṇḍaruṭṭharabbasā, teneva mahārājānaṃ ādiyantī, na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyantī, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyantī. Te kho te mārīsa amanussā Mahārājānaṃ avarudhā nāma vussanti. Te yathābhi mārītā rañño Magadhattā vijite mahāsora. Te neva rañño Magadhattā ādiyyanti. Na rañño Magadhattā puritakānaṃ ādiyyanti. Na rañño Magadhattā puritakānaṃ puritakānaṃ ādiyyanti. Te kho te mārītā mahāsora rañño Magadhattā avarudhā nāma vussanti. Evameva kho mārītā tanti amanussā santāruddhā labhatā. Te neva mahārājānaṃ ādiyyanti. Na mahārājānaṃ puritakānaṃ ādiyyanti. Na mahārājānaṃ puritakānaṃ puritakānaṃ ādiyyanti. Te kho te mārītā amanussā mahārājānaṃ avarudhā nāma vussanti. Yo hi koci mārītā amanusso yakkho vā yakkhinī vā gandhabbo vā gandhabbī vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā nāgo vā nāgī vā nāgaputtako vā nāgaputtikā vā nāgamahāmatto vā nāgapāritejo vā nāgapajjāro vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikāṃ vā gacchantaṃ vā anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya, imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ussāpetabbaṃ vikkhantitabbaṃ viravhitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Katamesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca panādo opamañño ca devasūto ca mātali cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho sātāgiro hemavanto puṇṇako karatiyo kuḷo sīvako mucalindo ca vessāmitto yugandharo gopālo subharo ca girimetti ca mandiyo pañcarasanto āḷavako pajjunno sumano sumukho dadimukho maṇimānī varodīgho aṭṭho sirīsako saha. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ussāpetabbaṃ vikkhantitabbaṃ viravhitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Ayaṃ kho sā mārisā āṭānāṭiya yakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāya. Handa cānāni mayaṃ mārisā gacchāma, bahu kiñca mayaṃ bahu karaṇīyāti. Yathādāni tumhe mahārājāno kālaṃ maññathāti. Atha kho cattāro mahārājā uṭṭhāyāsanā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tathevaṃ attādāyuṃ. Tepi kho yakkhā uṭṭhāya saṇhā appekkhise bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tathevaṃ attādāyuṃ. Appekkhise bhagavatā saddhiṃ sammodiṃ. Sammodaniyaṃ gāthaṃ saraṇīyaṃ vidiṭṭhāretvā tathevaṃ attādāyuṃ. Appekkhise yena bhagavā tena sariṃ paṇṇametvā tathevaṃ attādāyuṃ. Appekkhise nāma guttaṃ sāvetvā tathevaṃ attādāyuṃ. Appekkhise tuṇhībhūtā tathevaṃ attādāyuṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Mahākāruṇiko nātho, hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā, patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā. Sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā. Sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu.